Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku bierzemy na tapetę Berlin, miasto pełne nowoczesności i najnowszej historii XX wieku. Dzisiejsza trasa nie jest mojego autorstwa, ponieważ niedawno odwiedziłem to miasto z biurem podróży. Będę analizować, oceniać i dodawać sugestie dotyczące zarówno trasy, jak i samego Berlina. No to zaczynamy. Wyruszyliśmy o 4 rano z Górnego Śląska autokarem o podstawowym standardzie wygody. Po około 6,5 godzinach jazdy dotarliśmy do Berlina. Nasze zwiedzanie rozpoczęliśmy od, uwaga, toalety. To nietypowe, ale drzwi otwierały się same, a czystość była na bardzo wysokim poziomie. Cena 50 centów była przystępna. Po tej krótkiej przerwie podeszliśmy pod Czerwony Ratusz. Nie jest to może brzydka budowla, ale też w mojej opinii niczym szczególnym się nie wyróżnia. Następnie przeszliśmy pod fontannę Neptuna. Różni się ona od tej w Gdańsku, ale można znaleźć na niej dzisiaj polski akcent, czyli Wisłę i Odrę, których wody kiedyś należały do Niemiec. Obejrzeliśmy też Kościół Mariacki, czyli jeden ze starszych kościołów w mieście, oraz przede wszystkim symbol Aleksanderplatz, czyli wieżę telewizyjną, bardzo wysoką na ponad 300 metrów, dokładnej wartości nie pamiętam, z której widok byłby pewnie niesamowity. Niestety pominęliśmy ją i ruszyliśmy dalej. Szybko przeszliśmy w stronę sąsiedniej imponującej katedry berlińskiej. Już z zewnątrz zachwycała i wyróżniała się na tle innych budynków w Berlinie. Wiedziałem, że w środku jest równie imponująca. Chętnie bym wszedł, mimo że cena biletu wynosiła aż 10 euro, ale ruszyliśmy dalej. Dalej przeszliśmy przez tak zwaną Wyspę Muzeów. Znajduje się tam kilka ważnych muzeów, takich jak Muzeum Pergamońskie, Nowe Muzeum i Stare Muzeum. Z tego co jednak wiem, duża ich część na moment tworzenia tego filmu jest w remoncie. Spacerowaliśmy dalej, mijając budynki z XIX i XX wieku ulicą Unter den Linden. Jednym z nich było Neue Wache, gdzie szybko weszliśmy. To miejsce pamięci narodowej, poświęcone ofiarom wojny i tyranii. Mijaliśmy też ambasadę rosyjską, imponujący budynek, pod którym było mnóstwo zniczy dla opozycjonisty Aleksieja Nawalnego oraz flag Ukrainy. Pomijając tematy wojny, dochodzimy do bramy brandenburskiej, symbolu Niemiec i Berlina. Po szybkim zdjęciu skręcamy w prawo w stronę Reichstagu. Przed wycieczką niemal pewne wydawało się wejście do tego sławnego budynku niemieckiego parlamentu. Była to dość tłumnie zapowiadana atrakcja. Sam budynek był dość imponujący. Niestety szybko zawróciliśmy. Dowiedziałem się, że idziemy dalej, bo nie kupiono biletów. Było to dla mnie dość rozczarowanie, pominąć tak ważną atrakcję. Nie wiem, czy zawinili organizatorzy czy formalności, ale z pewnością nie było to zadowalające. Ruszyliśmy dalej, w stronę Placu Poczdamskiego. Po drodze mijaliśmy ogromny pomnik Holokaustu. Różnej wielkości prostopadłościany skłaniają tu do refleksji. Po szybkim postoju ruszyliśmy dalej ulicą Ebertstrasse, z tego co pamiętam, pełną nowoczesnej architektury, która mocno zachwycała. Doszliśmy w końcu do Placu Poczdamskiego. To miejsce swoimi imponującymi wieżowcami zrobiło na mnie największe wrażenie. Niestety nie spędziliśmy tam zbyt dużo czasu. Zauważyłem kątem oka zadaszony plac, chyba to się nazywa Sony Center, który chciałbym zwiedzić dokładniej ze względu na jego wygląd jak w filmie science fiction. Idąc dalej, dotarliśmy do checkpointu Charlie, dawnej granicy między Berlinem Zachodnim a komunistycznym Berlinem Wschodnim. Tutaj nasza trasa się zakończyła, a my mieliśmy godzinę wolnego czasu. Byłem dość głodny, więc dużą jej część spędziłem w McDonald's. Był on taki jak każdy inny, tylko z toaletą było więcej formalności niż w polskich McDonaldach. Nie dość, że trzeba pokazywać paragon, to jeszcze chyba jest on tylko na jedno skorzystanie z toalety, co wnioskuję po oderwaniu napisu "Okaż paragon przy toalecie". Miałem mało czasu, więc szybko zakupiłem pamiątki, nie patrząc na ceny, które tanie nie były. Ledwo zdążyłem do miejsca zbiórki. Wyruszyliśmy do autokaru, który przewiózł nas w stronę Muzeum Techniki. Nie jestem fanem tego typu obiektów, ale to miejsce mnie naprawdę zaskoczyło. Wystawy pociągów, samolotów i statków, a także multimedialne ekspozycje były naprawdę interesujące. Udało się nawet wejść na taras widokowy. Może widok nie był aż tak imponujący, jak byłby z wieży telewizyjnej na Aleksanderplatz czy z kopuły Reichstagu, ale zawsze to było coś. Po zwiedzeniu Muzeum Techniki wróciliśmy z powrotem do checkpointu Charlie. Będąc szczerym, szkoda, że znowu w to samo miejsce, ale do tego przejdziemy później. Jako że była ustalona godzina zbiórki, nie mogłem się za bardzo oddalać, więc skupiłem się głównie na zakupie pamiątek.
Uwaga, jest tu dużo ludzi, więc i pamiątki są droższe. Kosztowały mnie mniej więcej aż 80 euro. Nie wiem, czy za taką ilość pamiątek wydałem gdzieś więcej. Jednak to w końcu jedno z większych europejskich miast i jego centrum, więc nie wiem, czy powinienem być szczególnie zaskoczony. Po tym już nic nie zobaczyłem. Zbiórka, wejście do autokaru i powrót na Górny Śląsk, gdzie byłem około 1:30. Tak zakończyła się ta wycieczka. Skoro omówiliśmy już sobie tą trasę, przejdźmy do jej oceny i analizy. Zawierała ona większość głównych atrakcji turystycznych Berlina, co było jej dużym plusem. Pozwalała w bardzo szybkim tempie je zobaczyć. I niestety tylko zobaczyć. Brak wejścia do nich był dość minusem. Trasa była zaplanowana, jakbyśmy mieli tylko 2-3 godziny czasu w Berlinie. Tak jak to zaplanowałem w moim ostatnim filmie o Krakowie. Zanim jednak wydamy osąd, sprawdźmy, czy dało się to inaczej zaplanować. Zakładamy czas jazdy z Górnego Śląska do Berlina jako 6,5 godziny, włączając w to korki, postoje czy inne okoliczności. Tyle przynajmniej wynosił ten czas, gdy ja jechałem. Wiem też, że wycieczka ta, organizowana przez biuro podróży, by uniknąć niepotrzebnych formalności i kosztów, musiała trwać mniej niż 24 godziny. Na Górny Śląsk wróciłem około 1:30. Przyjmijmy godziny, w których trwała ta wycieczka od przyjazdu do powrotu, czyli od 4 rano do 1:30 następnego dnia, zakładając 6,5 godziny jazdy tam i z powrotem. Daje to nam czas w Berlinie od 10:30 do 19:00, czyli 8 godzin i 30 minut. Google Maps obliczyło, że przejście naszej trasy od ratusza przez wszystkie atrakcje do checkpointu Charlie zajmuje godzinę i 10 minut. Zakładając krótki postój przy każdej z atrakcji, podczas których przewodnik opowiadał o danych miejscach, załóżmy czas tego spaceru na 2 godziny. Przejazd z checkpointu do Muzeum Techniki zajmuje według Google Maps włącznie z korkami 6 minut, ale zaokrąglimy do 10 minut. W Muzeum Techniki włącznie z formalnościami spędziliśmy około 2 godziny, po czym wróciliśmy do checkpointu Charlie, również 10 minut. Łącznie mamy spędzone w ten sposób 4 godziny 20 minut, co zaokrąglamy do 4,5 godzin. Mamy wciąż 4 godziny. Łączny czas wolny trwał 2 godziny. Gdzie te pozostałe 2 godziny zostały zjedzone? Nie wiem. Zakładając nawet od pół godziny do godziny formalności, tego czasu powinno być więcej. Jednak właśnie to ten czas wolny był nie do końca wykorzystany moim zdaniem, zwłaszcza posiadając kursujący po mieście autokar i oto dlaczego. Przede wszystkim nie myślę, by te 2 postoje w trakcie czasu wolnego w tym samym miejscu, czyli checkpoincie Charlie, wpłynęły pozytywnie. O ile jeszcze jeden postój w tym miejscu był bardzo dobrym pomysłem z powodu bliskości do McDonaldów, sklepów z pamiątkami i tak dalej, to o tyle drugi postój nie pozwalał eksplorować innych części Berlina. Uważam, że taki postój powinien odbywać się jeszcze na Alexanderplatz i Potsdamerplatz, które zasługują moim zdaniem na zdecydowanie więcej uwagi. Przy tym pierwszym pozwoliłoby to na wejście na własną rękę do katedry czy na wieżę telewizyjną lub chociaż ich dokładniejsze obejście, natomiast przy drugim zobaczenie tej bardzo nowoczesnej części Berlina. Kolejnym rozczarowaniem był brak wejścia do Reichstagu, mimo dużo wcześniejszych zapowiedzi. Również podczas przejazdu autokarem widziałem nowoczesne apartamenty i biurowce, których styl wbrew pozorom naprawdę bardzo mi się podobał. Niestety również one zostały pominięte, choć to mogę jeszcze przyboleć, ponieważ ich eksploracja wymagałaby jeszcze więcej czasu. W każdym razie trasa ta była dobra na 2-3 godziny, nie licząc Muzeum Techniki. Ale biorąc pod uwagę nasz czas, uważam go za nie do końca wykorzystany. Przejazd do Muzeum Techniki był niecodzienną, ale dość udaną atrakcją. Natomiast na kolejny raz przydałaby się większa różnorodność miejsc na czas wolny. Choć czas wolny przy checkpoincie Charlie nie był złym pomysłem z powodu bliskości McDonalda czy KFC, czas wolny na Placu Poczdamskim czy Alexanderplatz mógłby podnieść wrażenia z tej wycieczki na zupełnie inny poziom. Jako przykład mogę dać inną wycieczkę z tego biura podróży, gdzie były 3 takie postoje. W sercu Wiednia przed katedrą Świętego Szczepana, co umożliwiło wejście do niej, przed Muzeum Historii Naturalnej oraz przed ratuszem, gdzie trwał jarmark bożonarodzeniowy. Poza tym nie wiem, czy dało się zrobić więcej. Na pewno by dokładnie zwiedzić zarówno Berlin, jak i Wiedeń potrzebny jest więcej niż dzień. Podsumowując, trasa ta zawierała większość głównych atrakcji Berlina, co było jej największym plusem, ale brak możliwości ich zwiedzania od środka był dość sporym minusem. Organizacja czasu mogłaby być nieco lepsza, a różnorodność miejsc na czas wolny wpłynęłaby bardzo pozytywnie na całokształt wycieczki.
Poza tym uważam, że wszystko było raczej dobrze. Ja ogólnie uważam całą wycieczkę za bardzo interesujące doświadczenie. Co do samego Berlina, uznaję go za centrum nowoczesności. Nowoczesne biurowce czy apartamenty są tutaj praktycznie wszędzie. Jeśli ktoś uwielbia gwar i miejski zgiełk, to jest miasto dla niego. Natomiast wielbicieli historii starszej niż XX wiek muszę zmartwić. Pod tym względem nie ma tu zbyt wiele. Brakuje starego miasta, jak na przykład we Wiedniu czy Warszawie. Nie ma również tutaj takich unikatowych budynków. Oczywiście jest brama brandenburska, no ale to tutaj jest głównie chodzi o jej symboliczny wymiar, no i może imponujący Reichstag czy katedra wydająca się być barokową, lecz w rzeczywistości, która jest dużo nowsza. Podsumowując, Berlin to bardzo ciekawe miasto, jednak nie powiedziałbym, że dla każdego jest to odpowiednie. Musicie być przygotowani, że spokoju tu raczej nie zaznacie. Oczywiście zdecydowana większość budynków jest dość estetyczna, jak to jednak w całych Niemczech. Natomiast samo miasto uważam za lekko przereklamowane, jeśli porównujemy je na przykład z Wiedniem czy pozostałymi znanymi europejskimi stolicami. Co do trasy, była nawet niezła i mogłaby się spodobać komuś, kto nie lubi długiego zwiedzania, ale dałoby się ją w mojej opinii troszkę zmodyfikować. Ogólnie z racji, że lubię również tę nowoczesność, myślę, że kiedyś tu wrócę. Jednak większe wrażenie zrobił na mnie na przykład wcześniej wspomniany już Wiedeń. Tymczasem ja w kolejnym odcinku nie opuszczam Niemiec. Skoro jednak teraz byliśmy w najczęściej odwiedzanym mieście tego kraju, teraz będziemy odkrywać najbardziej odwiedzany region, czyli Bawarię. Wybierzemy się do Norymbergi, Rottenburga i do Szwajcarii frankońskiej. Więc subskrybujcie, by nic was nie ominęło. To już wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie lajka, subskrybujcie mój kanał i wciśnijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Czekają na was jeszcze ciekawsze podróże i przygody. Do zobaczenia w następnym odcinku.